Group 1. We will discuss about modernization, globalization, and global perspective. Before the discussion begins, let's introduce our group member. My name is Alisa Nur Aziza. My name is Siti Umaya. My name is Rio Nafisa Putra. My name is Ferry Andri Rizky. There are 12 topics that we will discuss. The topic of our discussion atau topik pembahasan kita yang pertama, the meaning of modernization atau pengertian dari modernisasi. Yang kedua, modernization recruitment atau syarat-syarat modernisasi. Yang ketiga, the meaning of globalization atau pengertian globalisasi. Yang keempat, karakteristik about globalization atau ciri globalisasi. Yang kelima, global perspective, yaitu perspektif global. Selanjutnya ada importance of globalization for the Indonesian nation, yaitu pentingnya globalisasi bagi bangsa Indonesia. Selanjutnya, various types of globalization atau macam-macam globalisasi. Berikut system of modernization and globalization in Indonesia atau gejala modernisasi dan globalisasi di Indonesia. Selanjutnya ada the impact of modernization and globalization in Indonesia atau dampak modernisasi dan globalisasi di Indonesia. Selanjutnya ada future challenge, yaitu tantangan masa depan. Terus effort to face the challenge of globalization, upaya menghadapi tantangan globalisasi. Dan yang terakhir ada government effort to face the era of globalization and development of science and technology, upaya pemerintah menghadapi era globalisasi dan perkembangan iptek. The meaning of modernization atau pengertian modernisasi. The meaning of modernization with the basic word modern comes from the Latin moderns, which is from the words modo and emus. Modo means way and erus refers to the process towards the present or the process towards a modern society. Process towards the present, the change reflect how society continues to adapt to developments over time. For example, technological developments from using printer, radio, to now using smartphones, the internet, and artificial intelligence or AR. Yang arti kata modernisasi dengan kata dasar modem berasal dari bahasa Latin modernus yang dibentuk dari kata modo dan ernus. Modo berarti cara dan emus merujuk pada adanya periode waktu masa kini. Modernisasi berarti proses menuju masa kini atau proses menuju masyarakat yang modern. Proses menuju masa kini, perubahan ini mencerminkan bagaimana masyarakat terus beradaptasi dengan perkembangan zaman. Contohnya, seperti perkembangan teknologi dari yang pakai surat, radio, sekarang sudah menggunakan smartphone, internet, dan kecerdasan buatan atau AI. Selanjutnya, modernisasi rekrutmen atau syarat-syarat modernisasi. Yang pertama, scientific thinking atau cara berpikir ilmiah. The requirement to become a modern human being is to have a high level of curiosity, such as wanting to know about current technological development of our current news, which aims to determine new ideas and encourage someone to open their horizons. Yang artinya, syarat menjadi manusia modern yaitu memiliki rasa yang ingin tahu yang tinggi, seperti ingin tahu tentang perkembangan teknologi saat ini atau berita masa kini, yang bertujuan untuk menentukan ide-ide baru serta
mendorong seseorang untuk membuka wawasannya. Selanjutnya, 2, high level of organization, high level of discipline, yang artinya tingkat organisasi yang tinggi, terutama disiplin diri. Managing time. Modern humans often have self-discipline in managing time. For example, we have to plan, schedule, and prioritize tasks. Not only that, discipline in health. For example, a healthy diet and discipline in managing personal finance. Yang artinya memanajemen waktu. Manusia modern sering memiliki disiplin diri dalam mengelola waktu. Contohnya, kita merencanakan jadwal dan memprioritaskan tugas. Tidak hanya itu, disiplin dalam kesehatan, contohnya pola makan yang sehat, serta disiplin dalam mengelola keuangan pribadi. Selanjutnya yang ketiga, 3 mental attitude of modern human, yang artinya sikap mental manusia modern. The mental attitude of modern humans must be open to change, must be ready to accept and adapt to technological change, then respect cultural and religious difference, yang artinya sikap mental manusia modern itu kita harus terbuka dalam perubahan, harus siap menerima dan mengadaptasi diri terhadap perubahan teknologi, lalu menghormati perbedaan budaya serta agama. Contohnya, karya teman kita nih, Ferry, merantau dari Padang yang kuliah di Jakarta. Nah, kita harus saling menghargai, tidak boleh mengolok-oloknya atau mengejeknya. Selanjutnya, the meaning of globalization atau pengertian globalisasi. Globalization is a term that has to do with increasing interconnectedness between nations and between people throughout the world through trade, investment, travel, popular culture, and other from interaction, yang artinya globalisasi adalah sebuah istilah yang memiliki hubungan dengan peningkatan keterkaitan antara bangsa dan antara manusia di seluruh dunia melalui perdagangan, investasi, perjalanan, budaya populer, dan bentuk-bentuk interaksi lain. Jadi selanjutnya ada karakteristik of globalization atau ciri-ciri globalisasi. Yang pertama, change in the concept of space and time, atau perubahan dalam konsep ruang dan waktu. Yang kedua, increasing culture melalui perkembangan media massa. Yang ketiga, market and economy production in different countries or in department, atau pasar dan produk ekonomi di negara-negara. Berikutnya, the meaning of globalisasi, perspektif atau pengertian perspektif global. A global perspective in a way of looking at and thinking about a problem, event or activity from the perspective of global interest. I feel that it is as a result of then and awareness that life and effect are for the global interest. Jadi perspektif global adalah cara memandang dan memikirkan satu masalah, peristiwa atau kegiatan dari sudut pandang kepentingan global. Selanjutnya, some global perspective terms atau beberapa istilah perspektif global. Yang pertama, global perspektif, education, pendidikan berwawasan global. Yang kedua, education for a global perspective, jadi pendidikan untuk perspektif global. Yang ketiga,
international studies atau world study. Artinya it's study internasional atau studi dunia. Yang keempat, global perspective in education atau global education atau perspektif global. Jadi artinya perspektif global dalam pendidikan atau pendidikan global, perspektif global. Main fokus and global perspektif. Fokus utama dalam perspektif global. Yang pertama itu ada awareness of global perspective, kesadaran terhadap perspektif global. Yang kedua ada global system, sistem global. Yang ketiga mutual understanding of other cultures, saling pengertian terhadap budaya lain. Selanjutnya ada the importance of globalization for the Indonesia nation, yaitu pentingnya globalisasi bagi bangsa Indonesia. Yang pertama itu ada increasing national unit and unit, meningkatkan persatuan dan kesatuan bangsa. Yang kedua ada encourage the spirit of hard work, mendorong semangat bekerja keras. Yang ketiga ada encourage economy development, mendorong perkembangan ekonomi. Selanjutnya ada various type of globalization, macam-macam globalisasi. Yang pertama ekonomi globalisasi, globalisasi perekonomian. Yang kedua ada globalisasi of economy network, yaitu globalisasi jaringan informasi. Yang ketiga globalisasi of trade atau globalisasi perdagangan. Yang keempat globalization of information network, yaitu globalisasi jaringan informasi. Yang kelima ada globalization of trade, yaitu globalisasi perdagangan. Gejala modernisasi dan globalisasi di Indonesia. Field of science and technology scientific progress is always accompanied by technological progress, atau bidang ilmu pengetahuan dan teknologi. Kemajuan ilmu pengetahuan selalu diikuti dengan kemajuan teknologi. Political sector in Indonesia, political modernization has experienced ups and downs. Bidang politik di Indonesia, modernisasi politik mengalami perkembangan pasang surut. 3. Bidang agama masyarakat Indonesia sering dikatakan sebagai masyarakat yang religius karena warga masyarakatnya hidup dengan berpedoman pada kaidah-kaidah agama yang dijamin. Religious sector Indonesia society is often cited to be a religious society because its citizens live according. Urbanization, modernization, and globalization have given rise to industrialization, again in a more advanced form in almost all aspect human life. Urbanisasi, modernisasi, dan globalisasi melahirkan kembali dalam bentuk yang lebih maju dalam hampir seluruh aspek kehidupan manusia. 2. Socio-economic disparities atau kesenjangan sosial ekonomi. 3. Natural environmental pollution. Environmental pollution has a large contribution to the destruction of the environment, such as land, air, water, and another. Pencemaran lingkungan alam, pencemaran lingkungan hidup memiliki andil yang besar terhadap rusaknya lingkungan seperti tanah, udara, air, dan lain-lain. Future challenge atau tantangan pada masa depan. The impact of modernization and globalization that occurs in society will of course also affect us as member of society and more broadly and the Indonesian nation. Modernization and globalization are challenge for the future of the Indonesian nation. Jadi dampak modernisasi dan globalisasi yang terjadi dalam masyarakat tentu saja juga akan berpengaruh pada kita sebagai anggota masyarakat yang lebih luas sebagai bangsa Indonesia. Modernisasi dan globalisasi merupakan tantangan bagi masa depan kita. Effort to face the challenge of globalization atau upaya menghadapi tantangan globalisasi. The first, filtering forage culture then enters our countries must be in accordance with the nation personality, atau menyaring budaya asing yang masuk ke negara kita harus sesuai dengan kepribadian bangsa.
To love or buy your own domestic products atau mencintai membeli produk dalam negeri sendiri. 3. Increase domestic production so that it can compete with production in development countries atau meningkatkan produksi dalam negeri agar dapat bersaing dengan produk negara-negara maju. The government efforts to face the era of globalization and the development of science and technology, atau upaya pemerintah menghadapi era globalisasi dan perkembangan iptek. In facing globalization and the development of science and technology, the government has established several policies as contained and the GBHM as followed. Dalam menghadapi globalisasi dan perkembangan iptek, pemerintah menetapkan beberapa kebijakan seperti termuat dalam GBHM sebagai berikut. Economic sector, economic policy in an effort to face the challenge of globalization, atau bidang ekonomi, kebijakan bidang ekonomi dalam upaya menghadapi tantangan globalisasi. 2. The political sector of political policy in an effort to face the challenge of globalization, state as follows, atau bidang politik kebijakan, bidang politik dalam upaya menghadapi tantangan globalisasi. 3. Socio-cultural sector atau socio-cultural policy in an effort to face the challenge of globalization and the development of science and technology as follows, atau bidang sosial budaya, kebijakan bidang sosial budaya dalam upaya menghadapi tantangan globalisasi. The conclusion of the discussion regarding modernization, globalization, and global perspective is modernization is a process towards a modern society with the support of culture, while globalization increases interconnectedness between nations, and a global perspective provides a deeper understanding of world issues overall. Modernization brings positive change through technology and increased access to information. Modernisasi adalah proses menuju masyarakat modern dengan dukungan kebudayaan, sementara globalisasi meningkatkan keterkaitan antar bangsa dan perspektif global memberikan pemahaman yang lebih dalam terhadap isu-isu dunia. Ketiganya mempersiapkan individu menghadapi dunia yang terhubung dan kompleks. Secara keseluruhan, modernisasi membawa perubahan positif melalui teknologi dan peningkatan akses terhadap informasi. Maybe that's all the discussion from our group regarding modernization, globalization and global perspective. Sorry if there are any error of short meaning. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.